hacer fogata en casa. Así es. ¡Salud! Así que vamos a buscar leña. Encontramos la leña. Aquí, primero, nuestra técnica es buscar un lugar donde haya mucha madera, que no esté mojada, que esté seca. ¿Qué pasa si está mojada? Si está mojada, la leña va a salir humo en vez de fuego. Muy bien. Y ponemos una mantita donde poner la leña. Y tenemos que recolectar leña. Yo ya voy a poner esta leña. ¡Va! ¿Y? A buscar leña, amiguitos. A ver la leña. A buscar leña, se ha dicho. Miren cuánta leña hemos recolectado. Ahora, y una para hacer fuego. Exacto. Y ahora, la técnica es que yo agarro una esquina, mi hermano agarra la otra esquina y mi mamá agarra las otras dos esquinas que quedan. ¿Y? Y ¡vámonos! ¿Sí, Sam? Ujú. ¡Vámonos! Y... Amigos, vamos ahora a encender la fogata. Ahora hay que poner... ¿Cómo se enciende una fogata? La fogata se enciende poniendo la leña. Oigan, pero espérense. ¿Ustedes viven en el bosque o en el cerro? ¿O cómo es que pones una fogata en tu casa? ¿Qué necesitas para hacer una fogata en tu casa? Necesitas 4 ladrillos. Una barra donde puedas hacer carne asada. Ajá. Y una olla de barro. ¿Y esa olla para qué va a ser? ¿Vas a cocinar? No, nos vamos a cocinar. ¿Qué haces en esa olla? En esa olla vamos a poner lo que tenemos. Yo lo quiero poner como esto, que mi hermano lo va a poner. Así es. ¿Cómo hacen la fogata? Pues poniendo eso, después... ¿Qué es eso? No ¿Qué sé, es eso, no me Sam? acuerdo cómo se llama. ¿Qué es? No. Es heno. Y ahora dejé un bicho que estaba en una telaraña libre. Ay, lo dejo en libertad, Sam. ¿Y qué es eso? ¿Para qué? Y después hay que poner frutitas de pirul, que los pájaros se las comen. Pero no es porque las tengan que poner todos, ¿verdad? No. Es porque están secas y ayudan a encender rápido el fuego. Ahora hay que poner la fogata, la leña. ¿Y cómo se pone la leña? ¿Sam? Pues tienes que poner una forma de pirámide. Ok, vamos a hacerlo. Amigos, mi mamá ha limpiado un sartén con aceite con unos papelitos. Los mete adentro con la puerta de la pirámide y después
van a hacer que se mantenga encendido el fuego. ¿Están listos para el fuego? Vamos a encenderlo. Me gusta ver las chispitas del fuego. ¡Oh, truena! ¿Pero por qué? Y eso es lo que truena. ¡Oh, se sale el fuego! ¡Ah, huele tan rico! ¿Verdad, Mayo? Huele tan rico. ¡Ah, huele súper rico! Que disfruten su fogata, amiguitos. Amigos, ustedes deciden qué comer para su fogata. Elijan lo que quieran y tengan cuidado.